Mondu de Busidongor kissú Ruáingga ókkolore héndilla Mog bair torfóttu dóri ena ziyól de de héndilla 27 bosór ziyól fúnai de inor kissú hóbor loi enar. Ar hás gorí ena héndilla Bangladeci mas mariya buçala héndilla tokriban 200 fonzati manúic ókkolore hona hoban giriftar goijjé de Mog bair torfóttu héndilla kissú manúic háñza félai de inor kissú hóbor loi enar. Ar Bangladecor mazé héndilla refugee camp or mazé dahat ói giyé enar héndilla din bodi manúic ókkolore zulum gorer de inor kissú hóbor loi. Ar hás gorí ena héndilla hona hoban PDF or torfóttun airport or mazé hamla gorí ena héndilla jet de ar héndilla military ókkol mari félai de inor kissú hóbor loi enar. Palestinor mazé, Gazar mazé hás gorí ena Israelor torfóttu 400 or uore manúic maijjé de inor kissú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dara bái, mukum bála asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 20 tarík, 5 May 2025. Mora dara bái, hás gorí enar Busidongottu héndilla kissú Ruáingga ókkolore Mog bagiye zulum gorí ena dóri loi zai ena héndilla military loi sáñt diyos, héndilla ARSA loi sáñt diyos buli hoina Mondu Busidongor mazé héndilla tokriban beci beci manúic ókkol dóijje. Héçe bútore Busidongottu héndilla duwa manúic dóijje de, héçe bútore Racid Khan de aró oinno oinno nam loi enar beci manúic ókkol dóijje de, héçe tokriban manúic ziyólot asé de, héçe bútore 700 fonzati manúic ókkol ziyólot asé Mog bagir átor mazé Busidongor mazé. Te héçe hás gorí ena Racid Khan loi ena ziba ziba asé, ibáre ódor biyo zulum gorónor dóra héndilla beci tokolif de ena zulum ókkol goijjé. Ar ibáre héndilla 27 bosór fonzati ziyól maijjé buli héndilla Mog bagir torfóttu elan goijjé de héndilla e dehá zar. Ehón thaimor mazé Busidongor mazé héndilla 700 fonzati Ruáingga ókkolore Mondu de Busidongottun héndilla military loi sáñt diyanar tuáñra Mog bagire maijjó hoina 2024 óite héndilla 2025 or bútore tokriban 700 or uore fonzati manúic ókkol ziyólot asé, ar manúic ókkol dóri enar boro raikké kissú kissú manúic ókkolore eri dileyo tará ai enar hoó de héndilla Busidongor ziyólor mazé ódor biyo zulum gorer buli héndilla Ruáinggar torfóttun elan gorer de héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor kissú manúic ókkol Ruáingga só mili ena héndilla Mondu de Busidong, Mondu de héndilla Bangladec loi mazé hále doriya asé, doriya hínor mazé héndilla Ruáingga loi Bangladec, Bangla ókkol loi enar bul loi ena mas maitto zade héndilla manúic ókkolore zodi ossó Mog bagir torfóttu héndilla dóri ena giriftar goijjé, aró héndilla tokriban dóijje 2024 2025 or bútore tokriban héndilla 220 zon fonzati héndilla mas mariya ókkol Mog bagir torfóttu giriftar goijjé buli héndilla Bangladecor uggwá midiyar torfóttu elan goijjé héndilla e dehá zar. Aró sáñte sáñte héçe dóijje de héçe bútore héndilla tokriban 28 zon fonzati Bangladecor manúic ókkol tará otometik ki gorí félaiye, háñza félaiye, duniyaittú namer nicana tará noccóddo mithai félaiye. Héndilla gorí tará zulum gorí, áttheng bani ena zulum gorí tará mari félaiye. Ar kissú héndilla 220 zonottú héndilla 28 zon zodi furai giyé zodi hoó dile aró héndilla 192 zon fonzati Bangladecor manúic ókkolore wafes Bangladecor mazé BGB r átor mazé gosai diye buli héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun elan goijjé héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte ehónor thaimot héndilla kissú Ruáingga ókkole héndilla mas maitto, Bangladecor intu zodi refugee camp ottu mas maitto giyé zodi hoó dile goto hailla yó héndilla uggwá Ruáingga manúic ki mas maitto giyé de thaim inor mazé Bangladeci loi enar Bangladecor BGB r torfóttun tíyaballa hoina taráre mane ki oral dile no tíya de nolla buli hoina tará guli fire gorónor dóra uggwá Ruáingga ki ói giyói, mori giyói. Ar Ruáingga íba moijjé de íba óilde hás gorí enar héndilla Rasidongor buli hoina héndilla íbar torfóttun Bangladecor hókumotor torfóttun elan goijjé héndilla e dehá zar. Mora dara bái, hás gorí enar ehónor thaimor mazé Bangladecor manúic zin dóijje de asé héndilla 220 zon fonzati manúic dóri faijje asé, ítarattú héndilla góror femili ókkolore kol gorar dine héndilla 3 lak, 4 lak, 2 lak, 2.5 lak dóri thiañ Mog bagir torfóttu Bangla thiañ uddár goijjé. Aró hás gorí ena héndilla zodi zetará thiañ foicá di no fare ítarattú héndilla Arkanor mazé ze hana kase háiballa honor kothin de nolla buli ena héndilla 6 boska, 10 boska, 20 boska, 2.5 boska, 10 boska, 20 boska, ar telor fegot ókkol héndilla Bangladecottún zetará di faijje taráre héndilla Mog bagir torfóttu sur gorí gorí eri diye héndilla Bangladecor mazé foóñsai diye buli ena héndilla Bangladecor midiyar torfóttun elan goijjé héndilla e dehá zar. Ódor biyot ehónor thaimor mazé Bangladecor pablikore fonzati dhoilla bodhoilla kaim loi ena, dhoilla bodhoilla torika loi ena héndilla Mog bagiye zulum gorer de héndilla yó dehá zar. Ar din bodin ehón Bangladece kintu Mog bagile sábbak no goríbo hoileyo kintu Mog bagire de bútore bútore Bangladecor mazé gola enar enjoy gorar de, tar bade tará happy gorí solibálla héndilla Bangladecor Mog ókkolore mouka der de Bangladecor hókumote héndilla yó dehá zar. Mora dara bái, enar sáñte sáñte hás gorí ena héndilla goto hailla ziba PDF loi ena héndilla military loi ena hamla goijjé de asé Irrawaddy Dam mazé. Te hás gorí ena tará hamla goijjé de héçe bútore military malor sóro samanor gudamor mazé héndilla strike goijjé de héçe bútore ér bútore héndilla jet ókkol accíl, ar malor gudam ókkol, ba dóro hátiyaror gudam ókkol, ar helikoptar accíl, ar pelingor sóru samana ókkol, héndilla zehán ekkán mane ki sóru samana ókkol aijjé dé héndilla gudamor mazé PDF or torfóttun, yar age héndilla militarir torfóttun satellite hamla ókkol gorónor duara ba dhoba dhoba bum ókkol maronor duara héndilla tokriban iskuliya fuain ar madrasar fuain ar héndilla mosjid madrasa ar thóra kiyam ókkol militarir torfóttun hamla gorí gorí báñgi felonor duara ar manúic ókkol maijjé dé inolla buli hoinar PDF or torfóttun fuain ókkol gúrai anar héndilla beci zobordos gorí anar héndilla tara strike goijjé dé ibár mazé, hamla goijjé dé ibár mazé tokriban héndilla militarir zimmadar moijjé dui zon, ar héndilla rou rou militari mori giyé dé héndilla 10 zon moijjé mori giyé buli héndilla PDF or torfóttun elan goijjé. Aró sáñte sáñte héndilla ziín malor gudam ókkol ba dhoba dhor hátiyaror bumor gudam ókkol asé, iínor mazé fori anar héndilla beca beci hátiyar ókkol luksan ói giyé, ar héndilla diyan moijjé jet ókkol luksan ói giyé, aró héndilla kessú helikoptar dé ar pelingor sóru samana ere dé héndilla gudam moijjé furi félaiye buli héndilla PDF or torfóttun elan goijjé dé héndilla iyó dehá zar. Ar hás gorí tara operation solai dé ibár mazé US dalali sáb bout mane ki thiañ ókkol héndilla Bormar hókumotor ki goijjé, tara héndilla hamla ókkol gorónor duara PDF or torfóttun mane ki luksan óiye dé héndilla iyó dehá zar. Ar PDF TV ba héndilla NUG óite PDF óite aró héndilla tokriban duwa tinna team fúañti miliyanor tara ibá zobordosti gorí ki goijjé dé, hamla goijjé dé. Ar ítara hamla gorí baade héndilla ítara juab diyé dé hás gorí anar ziín iskuliya fuain maijjé, yar age héndilla iskulor mazé hamla gorí satellite iskuliya fuain maijjé dé inor babote dé, ar ziín mosjid ókkol héndilla thóra kiyam ókkol báñgi félaiye dé, inor babote héndilla tuáñrare juab di buli héndilla militari re héndilla muk báfain juab dé dé héndilla iyó dehá zar. Aró sáñte sáñte ítara zibá hamla goijjé dé asé ibá héndilla 30 lomboror hamla buli hoinar ítarar torfóttun héndilla lombor foijjonto diyanar héndilla gorí fura duniyare elan goijjé dé héndilla iyó dehá zar. Baradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí anar Israelor hókumotor torfóttun héndilla Gazar mazé háwai hamla gorí ene héndilla drone loi, helikoptar loi, dhoilla bodhoilla torika loi ene héndilla hamla ókkol gorónor duara goto fóoru tokriban héndilla 700 háñsa manúic ókkol mori giyói, aró 700 háñsa manúic ókkol gáil óiye, aró héndilla 200or uore manúic ókkol mori giyói, aró héndilla tokriban ek górottu foijjonto héndilla Hamasor zimmadar dóijje buli hoinar héndilla Hamasor fúañti ham goré dé héndilla manúic dóijje buli hoinar 10 zon dóijje buli hoinar 10 zonoré mari félaiye. Héndilla ehón Israelor hókumotor torfóttun din bodin hamla ókkol gorónor duara Gazar mazé goto fóoru héndilla tokriban 700or uore manúic gáil óiye ar 200or háñsa manúic ókkol mari félaiye. Goto hailla zibá 19 tarike aró mata zitara héndilla 40 minit foijjonto hamla goijjé dé híbar mazé héndilla 200or uore foijjonto manúic ókkol gáil óiye ar héndilla 30 zonor uore foijjonto manúic ókkol 40 minit hamla goijjé dé híbar mazé mori giyói, ar héndilla beci gór duar ókkol Hamasor torfóttun báñgi félaiye. Ar héndilla ítara uottú hamla gorí baade amata nisottú héndilla siñra gari hoó dé híin zai anar amata góroré héndilla báñgi suri anar miçir mazé bisái félai dé Israel hókumotor torfóttun. Ódor biyót Gazare fura furi kobza goríbolla buli hoinar héndilla Israel hókumotor torfóttun kucíc gorér dé héndilla iyó dehá zar. Ar Gazar mazé tura kessú zaga baki asé, ennanoré yó tokriban hoyek dinor bútore tara héndilla fura félaibo buli héndilla Israel hókumotor torfóttun elan gorér dé dehá zar. Héndilla yar agottún héndilla hoyek din age Israelor zibá Benjamin Netanyahur Twitter asé, ibár mazé héndilla ekkán video message hísabe gorí tuillé dé, ér bútore Benjamin Netanyahu ita hoó dé, ziín Gazar mazé modot gorér dé asé héndilla Canada aró oinno oinno dec, ziín Gazar mazé modot gorér dé asé, háile ói no fare dé tará modot gorér dé asé, modot gorí faribá tuáñra, kintu etodin gorí faribá dé, zetodin hítara Gazar mazé ek sápta foijjonto modot goré dé, hédun sóru samana gólibolla buli hoinar héndilla Israelor hókumotor torfóttun ki dibo hoiyé dé, ejazot dibo hoiyé dé. Ar tuáñra baáror decóttu zedún modot goríba goró goi, malin wafes héndilla Gazar mazé gólito no diyum buli hoinar héndilla Israelor hókumotor torfóttun elan goijjé. Ar héçe bútore ítara cúndor gorí hána foóñsaibo dé, héçe bútore ek sápta foijjonto Gazar manúic háile ói fare dé, hédun sóru samana foóñsaibo hoiyé. Ar ziín bará ókkol kulle gólibar asé dé, híin beggúnoré ítara Israel hókumotor torfóttun stop gorí félaibo buli ítara Benjamin Netanyahur torfóttun elan goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla joldittú joldi Gaza hoó dé hénnanoré furafuri tará kontrol gorí ana, tará kobza goríbo buli hoinar héndilla Benjamin Netanyahur torfóttun elan goijjé dé héndilla iyó dehá zar. Baradar báiyain, aró sáñte sáñte hás gorí anar Bangladecor refugee kemor mazé héndilla Rohingyar hátiyar dóijje party híine zodi honó thaimor mazé zulum no goríleyo, ar kessú héndilla manúic, hóraf manúic ókkol héndilla Bangladecor dahait, ar kessú Rohingyattún kessú dahait ókkol boni ana héndilla gorí din bodin héndilla manúic ókkolore foicá wala sai sai, foicá sára sai sai ene héndilla dóri dóri loi zai kidnap gorí féler, héndilla uggúa zibá Ustad Moloi Zubair buli hoiyé na, héndilla uggwá manúicoré dóri loi zai énar bicí mara dóra goijjé, sairó hátu gíri dóri éna héndilla súri ókkol mari faccá énar zula tula nela félaiye, aró dhoilla bodhoilla torika loi éna héndilla mara dóra goijjé. Hatta ke manúic íba ki asé, ziañta baki asé. Yar agottú manúic íbare héndilla dómki ókkol diyéna thiañ foicá maiggé, thiañ foicá di no fare kiyólla héndilla tarár torfóttu murár bútottu neeli aiyénar héndilla hono haban zulum ókkol goríyéna manúicoré héndilla hono haban lastor mazé zula óite fet óite dhoilla bodhoilla zaga zaga súri ókkol maronor duara manúic bicí loulan óito giyói, ar manúic zannan basi asé buli héndilla uggwá refugee camp-ottú héndilla elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte ehónor thaimor mazé héndilla Bangladecor kessú manúic ókkole héndilla zulum gorí de inolla buli hoinar refugee camp-or mazé hás gorí énar Bangladecor hókumotottún héndilla furafuri Bangladecor refugee camp-or bútore zaiyéne cek gorí, suseng gorí éna héndilla furafuri action loon sá buli hoinar héndilla Rohingyar torfóttu hoó de héndilla yó dehá zar. Beradar bái, hás gorí aijja ar hóbor óilde dóro na fadde video beci beci share goríba. Táke ar uggwá báiyor hañsé hañsé héndilla gorí énar. Ar báiyain táke lage hoilé uggwá subscribe gorí diba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.